Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai Nanubu tarik 26 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Noney, February tarik 25. Zeliangrong United Front rui February tarik 25 nung hei 16 tangmei Raising Day hei Mount Ararat Council Headquarter, Khoupum Subdivision, Noney District khou kamung daina ngai kan the. Honouring Past, Defending the Future twmei latdyn bangc khou kamung nai kanmei khou tei Zeliangrong inhabited area khou rui mansei ching ching rui kazauhlou kan e. ZUF Chairman Zinchui Kamei khatni General Secretary Aihong Remroi kanei rui Chief Guest khatni Guest of Honour bam laalou kan e. Kamung khou tei Chairman Zinchui Kamei rui sa kanmei khou tei mansei guang chuiloumei khang ta thuanc kulou kan e. Zeliangrong political issue hei meic guay ta responsibility kumna Zeliangrong political movement tuang future hei sa ndauhna chwn chamh khang khatni taanv sw kariu khang karian kan e. Guest of Honour Remroi rui Raising Day tuang kathuk ta sa ndauh kan e kumna tat kanmei ta chakhwang swmei khatni future ta ngakmei hei nthukmei e twmei sa towlou kan e. Chief Guest rui kamung tuang flag sei thaulou kan e. Zeliangrong Tiger Force rui drill lianlou kan e. Khoupum area school students nunc rui choreography, cultural dances, Jadonang parade, Zeliangrong anthem le special song ndauh kan e. Zeliangrong artist Azai Kamei le Kamlimpi Riamei rui patriotic lu hei suanlou kan e. CSO leaders, village authority leaders, social activists, public nunc rui kamung khou guang kazauh kan e. Kamung luai kaimei khou Gattow Baptist Church Pastor Ganailung Malakmei rui kalumlou kan e. Delhi, February tarik 25. Prime Minister Narendra Modi rui February tarik 25 hei Israel visit tingmik kaneimei changluan swna guang kan the. PM Modi rui Israel guangmei ganv khou PM Benjamin Netanyahu le kakaipui Sara rui riulou kan e. PM Modi rui Israel Parliament Knesset ta address sw puni khatni Israel khou bammei Indiamei nunc ta ariu puni e. Israel khatni India kanei rui defence deal hei sw puni kumna Israel rui Indian Air Force khang mid-air refuelling aircraft charuk hei tii khang deal sw puni the. Defence deal hei rupees crore 8,000 tuang sign sw puni the. Trivandrum, February tarik 25. Manipur thangc rui Kerala gutmei 12 member media delegation rui February tarik 25 nung Indian Institute of Space Science and Technology, Thiruvananthapuram, Kerala khou IIST tuang Distinguished Professor and Pro Vice Chancellor Professor Kuruvilla Joseph ta ariuna pari ra kariu kan the. Professor Kuruvilla Joseph rui IIST tuang academic structure, research lam khatni India's space mission ta machuang bammei tuang strategic role lam khou salou kan e. Media delegate nunc rui pari ramei khou tei Doctor Dipu, Department of Aerospace Engineering Head, Doctor Anand Narayanan, Department of Earth and Space Sciences Head, Doctor Jenish, Department of Physics Head, khatni Professor A Chandrasekhar, Professor, Earth and Space Sciences kaniw rui kazauhlou kan e. Professor Joseph rui IIST hei kum 2007 khou tei Asia's first space institute swna space science and technology, education and research khou kathai khang lan pat kan e twna sa kan e. IIST campus hei acres 120 dai e kumna mi tuang institute rui India's space program khou mpeyna nkha bam e twna sa kan e. Professor Joseph tei rui IIST khou undergraduate programs nunc ni tii bammei lam salou kan e. Mi lungc khou tei B.Tech in Aerospace Engineering, Electronics and Communication Engineering and Computer Science dual degree programs kazauh bam e. Mbuna M.Tech programs khou Aerodynamics and Flight Mechanics, Structures and Design, Thermal and Propulsion, Manufacturing Technology, Control System, Digital Signal Processing, RF and Microwave Engineering, VLSI and Microsystem Material Science and Technology, Earth System Science, Optical Engineering, khatni Quantum Technology hei ni nai bam e. IIST khou tei full time khatni part time doctoral programs hei discipline gaisi khang tii bam e twna sa kan e. Professor Joseph tei rui scientific temper khatni awareness lam khou chamtatmei nunc rui zay thaulou bam khang kage nai the. Kadai swna ntaw technology tuang zuk khou nchamna nunc khou kalam dinc nthan bam khang nai the twna sa kan e. India khou doctor khatni medical profession khou taanv taanmei thu mansei mpeyna gay e tiki science and technology khou thu mansei mpeyna raw e, mi hei awareness ni raw tina khang e twna sa kan e. Kummei zaeng rui high school level khou puipu rui research khatni technology khou ni career opportunities hei gayna nai e twmei thay khang kage nai e twna sa kan e. Nungba February tarik 25, 1043 BN, CRPF Manipur and Assam Sector rui Rongdai, Rengpang, Maryland nam Nungba, Noney District khou Civic Action Programme hei taanc pat kan the. CRPF rui Rongdai nammei khang waiting shed akhat, Maryland le Rengpang khou water harvesting system akhat akhat talouna nsinlou kan the khatni Rengpang khou ntumei nunc khang economic development upliftment luan khou neihdak kanei tailoring training swloumei khou sewing machines ni nzan patlou kan the twna kaniw tuang press statement khou sa e. CAP tuang program Nungba le Rengpang khou tatkei kanmei khou tei Ravinder Sharma, Commandant 143 BN rui Chief Guest, CSS Kushaha, Deputy Commandant khatni Jasbir Kaur, Assistant Commandant, Doctor Leo Gangmei, Pastor Rongdai khatni baihmei signatories azuh rui kazauhlou kan e. Kamung khou Commandant Sharma rui sa kanmei kiu thu CRPF rui local citizens khang kage naimei tei CAP initiatives rui taanv khang ding bam e khatni security forces le public kakhou lwmmei khatni chamchiu gay bam khang sa kan e. CRPF taanv tei Rongdai le Rengpang public rui thuanckumei khatni nzianmei ndauh kan e. Guest cham, asai February tarik 26 kum 2026 khou, tarik 21 khou rui 29 January kum 2026 khou, gas booking swloumei serial number 16225 khou rui serial number 16572 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Nanubu tarik 26 kum 2026, lauchuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 27 kum 2026, lauchuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanckumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuancku the.